Team endetlo he. Alangliphan inut intellectual pu laso, halaso aman pen, aman aphan abangke isi risim asonsi endetlo. Risim ke-en abang lalo kachepachongji aphan. Hala keklem thekthe keklem un-e laso kachepachongji aphansi risim endetlo. Eviction kedamtang ningkan 1996 aningkan dak ke eviction keklemtanglo. Lapen dak police station kapangni ahut tame dak PGR, VGR alongle pu abangke kapinpur tangta dolo. La-an aphisi pini eviction klem un-e pu abangke alo vantha pu rat aphan hangthurong abangke pini ke Karbi Anglong Autonomous Council abangke kenglep alam pen chethanlo pulo tangte nelitum abangke eviction abangke klem un-elo pu halaso abangsi chethandaklo. Lake Karbi Anglong arat abangke chinidak nangpo. Laso daksi ateng pulote. So, laso ateng pulo tangte. Athema alo vannon, alo vanlo pulo tangte nelitum abang eviction klempo pulo mati. Pulo tangte alo ta patu-etlo alanglitum. Lake jo longlok ke mo thanthelo ke mati. Alo patu-etlo. Lapen non abangke anu kaprek ke van thelo, athe patu-etlo. Lasi alo vanvedet amatsi nelitum ke klem longledetlo jo pu abangsi ningkan arjon arjon ta la ethe vetlo ningjepo. Pulo tangte amutpi lapen kengvet pen chethanlo pulo tangte eviction abangke non kachari bom asorkar atum abangke klem un-elo. Lapen klem kelo pu surrender-etlo. Seta ethe alam, bisar alam, komatne komatne labangso alongle, halabangso a-map, labangso ahoi adui alo abang mane patujoilo. Patujoi pusitame non ladak kedo akeche kebe atum longle patta ave. Lapen Guwahati High Court along case kipidam ahut tame alangli methang atum amatsi haladak chikubirlo. Nelitum ke kedamtang aningkan tame toji bahira revenue kipitang atumlo pusi pu. Toji bahira revenue pulo tangte lake penalty. Penalty pulo tangte adai gitu. Sorkari alongle along, sorkar alongle along, alanglitum aron re pen sai tikidet, kopine inghoidet apotsi adai gitulo kente. Pulo tangte ahemphu kalidetlo alanglitum ke. Ahemphu ke Karbi Anglong Autonomous Council lo. Ante Karbi Anglong Autonomous Council si ahemphu pulo tangte kopi apotsi klem un-edetlo ante. Hala keche kebe atum abang patta ot krai pu asonte halale ethe alam. Apatta ta ave. Council aphan penalty ta tu-etlo, adai tu-etlo. La-an aphi anta eviction choklem thekthelang pulo tangte sun thaino neli puike ke. Lapen un-e ke rai krimri, choningrilo, lake neli choningri. Akeng ardom khup tame choningrilo. Un-e ke rai krim nangne. Athema nangli hem edonver alongle kalidet. Kopine Tuliram Ronghang hem edonver alongle pu asonte hala abang ingbo chok sita lamthe o-idet tahai mene. Non ke kalidet jo. Chiri suri kre-isi, bang 10,000 sose amonit si Karbi Anglong alongle raidetlo lapen anparta me dak ilitum rat chari anghoi along ta nangpahidukdun-etlo. Apotsi nangli un-e pulo tangte ha bang aphan akesung arsi ponphrui, pepho ponphrui abangke klemri pu abangsi neli ahin pen abangke choningrilo. Un-e pulote, neli ta un-e pulote neli ta arpu raire. Keklem thek atum, keklem un atum, keklem hai atum peklem nang. Oh, nangli methang jongsi kachepeplangji, kachepaphiji aphan pulo tangte nangli business klemnoi pu abang neli ke. Nangli business klemra nangli hem chepangtuinon. Gari ansose akethe chenamnon. Seta council anghoi pu abangke lake rat aphan nangli keraikomji aphan anghoi pinak apot un-e pen thekthelo pu tangte nangli rai krim kredetnoi.